Soviet Union ngati dziko linathetsedwa 1991 ndipo kunabadwa maiko ambirimbiri. Lerolo tikamamva Estonia, Macedonia, Belarus, Latvia, Moldova komanso Ukraine, onsewa ndi maiko amene anachokera mu Soviet Union. Apa patu ndangotchula maiko ochepa chabe, koma dziwani kuti Soviet Union itaphwasulidwa 1991 kunabadwa maiko oposa 15, ena mwa iwo ndamene ndatchula kale aja. Ukraine is part of them. Ndiye mu nthawi imeneyi anthu aku Chechnya anali ndi chikhulupiriro choona kuti nawonso akhazikitsa dziko lawo, komabe zimenezi sizinatheke, ndipo Chechnya inakhala mbali imodzi ya Russian Federation. Anthu ambiri sanakondwere ndi chigamulo chimenechi, kapena kuti Ukraine inali mbali ina dziko lawo, Estonia ndi ena otero. So pano anthu aku Chechnya they were feeling kuti ifeyo bwanji osatipasa sunafe dziko lathu kuti tisiyane ndi Russia. Ndiye chifukwa choti anakhalabe mbali imodzi ya Russia, they were feeling hatred, they were feeling betrayed, ndipo iwowa anayamba kumva kuwawa ndi kuyamba kukhazikitsa magulu okira, magulu azigawenga amene amalimbana ndi boma la Russia. Panali pa 6 September mchaka cha 1991 pamene msilikali wina wotchedwa General Zokha Dudayev anayambisa gulu la nkhondo limene linkalimbana ndi boma la Russia. Iyeyu anazikhazikitsa kukhala president, komanso analengeza onaya kuti Chechnya ndi dziko loyima pa lokha. Akuluakulu a Russia sanagwirizane zimenezi, ndipo anamuwuza asilikali ameneyu kuti atole pansi udindo, olo else athana naye. Komabe General Zokha Dudayev analemeza nkhwangwa pamwala ndi kupitiriza kulamulira Chechnya ngati dziko. Iyeyu anasiya kugwiritsa ntchito mbendera komanso ndalama ya ku Russia, ndipo anakhazikitsa ndalama yake, ame yake, mbendera yake komanso nyimbo ya fuko. Pofika 1994 Russia inamuwuza asilikali ameneyu kunena kuti enough is enough, ndipo inayamba maplani ofuna kulanda dzikolo. President wa Russia pa nthawi imeneyo anali Boris Yeltsin, ndipo iyeyu anatumiza asilikali ku dera limene la Chechnya ndi kuyamba nkhondo yopsa kwambiri. Nkhondo imeneyi inatenga zaka zokwana zitatu, komatu inali imodzi mwa nkhondo zopsa kwambiri pa dziko lonse lapansi. Timanena za First World War, Second World War, Vietnam War, DRC War komanso Korean War, kunena kuti nkhondo zimene zinali zoyipa za nkhanza zinaphetsa anthu ambiri. Koma nkhondo iyi imene ndikunena pano, nkhondo imeneyi ya ku Chechnya War, inalinso nkhondo yomvetsa chisoni, yochititsa manyazi komanso ya nkhanza. Ndikunena kuti yochititsa manyazi chifukwa chona kuti asilikali a Russia anathibulidwa kwambiri kumeneko, ngati muja anachitira mavete kuthibula America kwawo kuja ku Vietnam. Ndikunena kuti nkhondo yomvetsa chisoni komanso ya nkhanza chifukwa chona kuti anthu osalakwa okwana 40,000 anaphedwa, 20,000 zigawenga za ku Chechnya zinaphedwa, komanso asilikali a Russia oposa 8,000 anaphedwa komanso kusowa pa nkhondo imeneyi. Komabe mapeto azonse Russia inakwanisa kugonjetsa zigawenga, komanso anapha mtsogoleri wawo General Zokha Dudayev mwezi uja wa May, not May koma kunali mwezi wa April mchaka cha 1996.